إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxinu o maremu, Qur'anan do hadisen daxandun konu, Darul Qur'an wal Hadith. Kamane xora kallangunten tiganden dangiyen pala da xefa gare maxa salle. O xantandenga kati daxa keserencuyi, o wa su kuɲini ti silamaxun kuɲindenga a gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awtu daxa ɲimankonga, daxan xidimanon do a korosindano. O xantandenga kata su ko humantenga. Na xaranmoxono xirisen kuɲi, na xaranmoxono su xanta tiya toxonga. Nan daga wara terinkandana deru wayi gonde yaxare. Daxanu kumene me su sere, o xantandenga kata su ko humantenga do duwawu. Nan daga wara keto sexanne kiya kene sere suyi. Soninke ɲagana kamanga, soninkan xanne mukana. Alla gada kamanta xura xaɲana xusuɲa kiya xen kamma. O na xanta tiyaga waxati be di ken xantandenga, nan duwa xa su ko manturno xaga duwa murnaxe. Na ɲaga kamane xora kallanguntenga jalla fi ulahu. Duna xeeri ado laxara xeeri, Alla ga no daxa kahadi, Alla ga no daxa kisno daxa tanga. Do daxa legerun curondi, na dunora kute ke dangin moxo sire ɲoda. Do daxa ko hukuma wullin tonga, na ɲampo maxa, na ɲampo sarno maxa, na ɲampo sarno carno maxa. No di suko Firdausil Aala de ti tunga ke me kallan ka gunda honnan cira ho. Kemena dangi axinu, lenkiran ke taxe kundino taxe 28 ɲayi. O xaranmoxo risalan kamma, min akhta'i zawjati, gelli fotinu benu, ado lebunu benu, naxasiyu benu raga, hutta ɲaxunta tana yaxundi. Foti 17. Taxe hamante ke wura digamen joppa ken fotiya kamma. O da wari nanti, ken ni suxe ɲayi, yaxaren cuxen nan dangi haqqen di buru. Kinen kamma, ke ɲa, njatene foti ɲa yaxundi. O da ɲi nanti suxe, Alla ntege ɲana ga yaxaren di. Duna yaxaren cuwa suxunu. Hari yaxaru kubunu gan pesu duna yaxarun cuyi, salafunu ɲaxaru, o da ɲi i ɲi suxunuwa. Yo nanti suxe hillo ani. Suxe be ga ɲa, ewa, ke delile ɲa ga yaxaren maxa, a ga da tagumancuwa ŋari, tuhuma kundun ga he, sikka xafu ga heti, nanti kinen ŋa ho dabarini kibe, a suxen gan xawana yaxaren laga. A ga na suxuti ken ŋa basinta ken di. E ho bure ŋa ni kebe i ken niya, suxe xafu mana kamma ga heti, sakati kinen ŋa na ɲi serey, sara sire ɲa ga ni, sara telenŋonte ɲa ga ni, a ga haqqi kume be su haqqen kinney, na ɲille suxen dangini haqqen di ken palle, o da ɲi nanti ke ɲana ho bure ŋa. Yo ken kota, o sigi digamen noxo ɲa di, lenki taxe ke harsa, o na jokki do digamen kutten batten. Katu ga lenki digamen joppana harsa taxi hamante ke o da wari nanti, yaxaren cuxen ɲimme sababu, a ga n gabana do hinu hille. A ga nta mulla, i ke, i di remmu, i do hoho tana sunan ke hi kinadi. I ga kibi noxondi sasa. Kine ke hoho giya kittendi, i bane gani, i nan toxo ke moxodi. A do sababu hillandi a ga kanna nanti, gelli yaxare tana gana kahiya, ka pallen maxudi do sere tana ga kehi kinadi, a ra wa ɲini ke ga condition sire kebe di, ga bire moxo kebe di, sasa ɲangal hala kebe di, ke lagarni yeleme kane timmu ke ke riyenga. Yo kesu kanne a ra wa yaxaren hawjandini a ra ho kappa suxenga. Taxi hamante ke o da kusu ko manto ŋari. Ke ɲa nanti, وقد تزيد الغيرة عن هذا الحد. A ti suxenga a ra wa jidini nan dangi ke xempe kunduyi. Kan xempe ni kenga. Kenni ta hamante ke digamen ga sigi noxo be. A ga ti yaxaren kina gana ɲa telengonten ŋa ni. Ama ɲenge yaxu naxa be su haqqen kinne. Xa harsa, ke su kamma yaxaren gana ɲa ga suxunu, xa suxe ke gana toxi harsa Alla haqqey, débordement ma ɲeŋi, yo kendi harsa nanti basinta ti kenga. Bawoni sere sere sawanto ɲaxaru, sayibanu ɲaxaru ɲimmenu, ewa, i ma kisi ken cuxey. Yaxaren ke a ga ɲa yaxe su kamma, a suxuni kinadiya. Ya gana xempe ken pakke, basinta kende. O da xaranan dangi halle ke, o ma Aisha radiyallahu anha. Fesengantaxunga xempe duna yaxaru benu i kundu banan be ana kenga. Ay meda koy nanti, i ɲi suxunu annabi yaqqe tanadi naɲi, a do yaxare ke ma meɲi kapalle maxu yimmedi. Faringa Aisha yaxini waxati be ken ni Khadija fati, radiyallahu anhunna. Xa kesu kamma ti, tellement que annabi ga ɲi Khadija toxo siren kono, a ga ɲa jakkini, ken cuxe ɲi ragana. Wa xa gana ga ma dangi ken pakke di, basinta di. Yo xa sasa ti, suxe kira wa ɲana ga dangini kendi de. فتؤدي بالمرأة إلى تصرفات غريبة شائنة. A ti suxe kira wa dangini haxendi, a ga telle yaxaren ŋa ra sasa, lonan bakku yogoni, gollu yogonu ɲaŋen ŋa, sere ga nta jikkinanta wa konu dabarni. Ku ɲaŋe, i ga soron nexundini seren ŋa, i ga ɲana bataran ciren ŋa. Suxe ŋa na dangi haxendi yaxare ɲonkindi, a ɲana ke ɲa moxo di. Ken bire, ay me ha telle gollu dabari sasa. Gollu benu soron ŋa na begi sede ga tini kato dan punu keda. Digamu benu a gi kono a ga lonan bakku benu dabarni, a su na danka ɲa bakka seren ŋa, a su na xima ɲa bakka seren ŋa. Mais a ke ɲimme yaxen taxa ken ŋa, parce que a ga suxe kebe ga yonkinda da hingindi, a da haqqilen bonondi. A ti بدايتها الشك في الزوج. Ken comportement be ga ri ni yaxare ke sasa kundu. A ga ke golɲan kiti kurumba be wutu, a jo perexen payya keta nan cikka kinandi. وتفسير تصرفاته على غير وجهها, a do kinen ɲangollu ni fasari fasari moxo di, i ga nta xawa nan fasari kundunŋa. Kinen ga hoho dabarini keta, a ken ŋa wurero nayi. A ken ga ŋalla ma ga koyini nanti, kine ke da ke ɲangolle hulana dabari, ti ke sababu hulana yi. Ma da ke digame hulana kodo, ke sababu hulana yi. An ga na ken koyi soron kutunŋa, soron kutun paxulunta ŋalla ken moxo de. Donc, suxe ke an da ken jugement bonondi. Ken da wa kine lonten payini, a wa bugunten payini, a londiramu benu ga konpe be da wi jatene, a wa wurero na koni digamunŋa, a wa ɲaŋa alhalan payini kati meren carantonŋa, gelli kere mundo serentana lemunga maxa alhala be di, hiyo hintaxa dangina ken maxa, hoho ga ɲaŋini, a na fasere arunayi, ke ga koni, a koni ti ke sababu wa yi. Ke ga ɲaŋi, a ɲaŋi ti ke sababu wa yi. فتشك فيه إذا التفت فرأى امرأة تسير. Yaxaru ɲogonu suxen ŋa dangini haqqeni nan kiɲe ma ke degere xayati. Yaxare ke wa sikkena kiinen di, hari i terento sellaŋa, kiinen ŋa ni halle hayi. A ga na halla xere, a yaxun ga daga xenu yaxare yogoyi, ma do ken yaxun ga gemu tanni, yaqqe ke wa sikkena di do ken ŋa. Ken na maxa bere manda hiɲe. وتشك فيه, a wa sikkena kiinen di, إذا رفع سماعة الهاتف, gella ga na téléphone kombinen décrocher. Téléphone ke ga na sonner, ke be ga saxa kamma ŋa wutu. Na rantoro ŋa na ndigamu سماعة الهاتف, ken ni kombinen ɲa tuwa xannen di. A ga na wori kiinen ga da ken ŋutu, فخفض صوته. A gidi xanne ɲanqandi téléphone ke, a ga digamunu tanni. A ke maxa xibare tana nano. A na simma nanti, a do yaxare ko hay téléphone ŋa kundu. I ga digamunu. Ken ŋa na ga he manna gi xanne ɲanqandini. A ni xanne ŋutuwa. A ga digamunu. Ken bire, suxe ŋa te ɲa hay ke, a ga sere ŋa la kesu korosinden ŋa, a ga sere ŋa la kesu jatenden ŋa. وتشك فيه إذا غاب لسفر أو نحوه. A wa sikkena kiinen di, gelli kiinen ŋa na yuxabu, yaxare ke maxa terende sababu da ma terende tana, kesu ko humanten ŋa kiinen ŋa na serayi. A gidi yoku ŋutu nanti i wa da ke debe hulanayi, i wa da ke noqu hulanayi, a ken ni yan ke tiɲa dabarini. A ni korosinde ɲa dabarini wure dunŋa, parce que a nta saxayi. A maxa ga bigi ke maxa no sasa kundu, a hatele yaxare tana noxun ŋa. Lemina xare a maxa, ma xibare a maxa noqu yogoyi, a nta saxayi. وتشك فيه إذا تشاغل عنها في بعض الأحيان. A ti harsa, a wa sikkana kiine ke di gelli kiinen ŋa na suxule bakka maxa waxatini yogoni. A occupation ŋa na gobo, a suxulewu ŋa na gobo, do gollun do hajunun batten ŋa. A ken ta ra ga na golle sababu a ga lelene loyendi de. An ta ra ga na suxule hajunun gobo ya ga lelene loyendi de, a ken maxa xibare a na maxa debendi. A ga na moti a timen ŋa bakka. A ti كل ذلك. Ke su ko humante. Ken cu ko humante kundu yaxare ke wa ken cu dabarini. مع أن الزوج, na ɲi harsa kiine ke, لم تظهر عليه علائم الفساد. Bonen ta gumancun ma bange kiinen kamma. Bonen ta gumancun ma bangayi. ولا الجناح إلى الشر. Nanti xo ɲenge mile kati bonen ŋa, ho buru ɲanŋen ŋa, ken ta gumance ɲan bange kiine ke yi ba ayi. An na ɲi ken ta gumance suntayi. Xo a ga koni nan dangi halle moxo be. A ga na ɲi indice nu yogonu, qara'inu nu yogonu, ta gumancu yogonu a yaxaren maxa. A da hoyogo santi. Kiine ke ɲangal hala ɲillendi, a comportement ɲillendi, ta gumancu yogonu a maxa xo ga da ko moxo be. Ken ŋa ti ŋa sikka lawarno, sere ɲonkindi an ga tini, an na korosinden dabari kudu ken cikkanan baga ɲonkindi an paxalen nan taxu. Ken karan ŋa na ɲi, o ti basinta de. Xati, harsa ŋa ɲini yaxare ke dan ke kiine kundu, ta gumanci suwantano, sababu suwantano, hibe gan xawana ke yaxare wara, ke suxi dangi haqqe, ke korosinde, ke sokkutinde, ke sikka buru sikka i kundu. A kiina sire ɲene. Donc, suxe ŋa te ɲan lato a ke ɲonkindi buru, ke ɲan da wara ke. A ti, وقد تزيد في مطالبها لزوجها. Yaxare ke ra wa ɲaana ke ŋa xati ŋa, a gi réclamation ŋa ga hokka pay, a ga ɲi hibenu mundunu kiinen maxa, a na ho jidiya. فتستنزف ماله قدر المستطاع. A ga kiine ke nabure lagana keta na a chifone xo an ga, ewa, éponge lono jinda ga sugunu moxo be. A wa esene ke ŋa xati ŋa keta nanti hoho ga na kiine ke maxa. Kota wo kota i nan ciga kamma nanti fo ken ɲeŋi ke dangani ya ken xobe ya ken manke hollaxe ŋa ken dabari ken nan dabari. Na réclamation gobondi keta kudo i na kiinen kitte ŋa i na xurandi. كي لا يذهب شيء منه إلى أمه. Kudo kiine ke kitiro ho su maxa kiɲe kiine mayi me. أو أخواته, ma kiine ŋa yaxarun ŋa. Yaxarin cu xa na ke su ko humante wa simana nanti, i kiina, a yaxarin pille yoxu a sababu la wa kitene kiinen ma di. A ga lemmen konseri nanti a na yaxare tana wutu. Ma waxi yaxaru lagatina dangani, o da yaxarin cire wori ken noxo, o da xanan dangani a yaxi. Waxati gebe ŋa ɲini gida ɲugo ŋa na yaxini, a di gida ɲaxaru ŋa wutu do me, a wi tirindini haqilara honu ŋa. I ya na yaxarun tukkanun di, a ke ɲimmen nta da wandi kada ga wandi remme ŋa la. Yaxare ŋa na ɲi sikka ŋa na lata yonkindi ke su ko humante. Awa suxunu, i go ma yimme, i go gida ɲaxaru ɲimmene su ko humanteni, hoho gani yaxare ɲa. Suxe ŋa na lata yonkindi. Ken bire an taxa mulla, kine ken naxa a tono ga kiɲene ku hohoy. أو لأجل أن لا يبقى عنده فضل مال يتزوج به زوجة أخرى. Ma kenge he, yaxare ke dan ke ɲa moxo kundu, a ga mulla nanti na kine ke kitten konko, i na xalisi ke su bononda kitten nan duraxu, ken ni ya fikira be ga ke maxa, calcul be ga maxa, ken ni nanti an da mugutanda yaxare tana yaxi ho ga maxa. Ŋa nan kitten xurandi gode ganta maxa. Ken bire yaxare ɲaxu a fikira ŋa bakka ɲin kolla ŋa. A simme ŋa bakka ɲin kolla ŋa. O ken ŋa ti ŋa yaxare na réclamation gobondi kota kota nan ti gonda ke manke hollaqe ŋa fo ke ya ɲaŋi keda, fo ke ya ɲaŋi keda ŋa. Kudo i na a kitten xurandi, a na maxira xero yaxu xibare di. An ga na biren pay, haqiqa. An ga ɲini kusu ko humantonŋa i wano ŋani. Yaxaru ŋa na ga ke kundu simmana. Namu nanti, an ga da mu nanti gondira xello yaxun pi digame di, ho ga maxane. O ke ŋa ti ŋa ken na tension ngirndi. An na ɲi hara ke ɲimme, waxati na ɲi xote ɲi yigo ke. Yaxare ke yimme da yigo ke sumundi a da babu xalisiya. Har ke ŋucce ŋa na ya ga latowa. Yigo ke ga da a tugande ɲimme seyen kita. An na ɲi yaxare ke a haju yimme ma ɲa xalisi ke di. Ama yigo ke tambaya bada. Xa ga na sikka kota su nanti a wa mulana yaxare tana yaxi tanni. Ken bire ga jampana mpaɲana ken xalisi tambunde ɲa. Fo a nan tugiya sasa. Har xalisi ke ga na ganta yigon kitten di, madama yaxun pindi ga me ɲa ga koni, fo a nan tugiya. O yigo ɲimme xa ga na xadi seye ga maxa, na burugume ɲa ga ni ken moxo bana nena, tini na kitten coxo a kitten cuwa kamma, kudo ken na ɲa sababuwa, na a yaxun ŋa na banta. A ti, ثم بعد ذلك تبدأ آلامها. Sage ken dangiyen palle, yaxare ke mamawu ŋa joppene, ke be ga suxunu kunu nan dangi haqen di, لانتفاع غيرها بزوجها, ta tana nehe ŋa ti kinen ŋa. Yaxare tana nan nehe ta kina sababun ŋa. Ken ŋa, ken na ken dangani basi ɲa yi. Ken na mamana, ken na torono. Ken bire kine ke ra ntaxa gida ɲaxare demana. A ga nta tini berumanda. Waxi yaxaru benu ga maxa i ga yaxun ŋa, sey ga nti kinanu da, sey ga na ga ken dangani. Demande be ga n xawa na wutu kati waxinu kuwa, ken ɲa na yaqe ke dangani. Ewa sa berumanda ɲa. ثم تنتقل إلى اتهام أهل زوجها. Sage a na yille keta suxe ke na daga kiɲa degere yogoyi, ken ga ni na tuhuma ŋutu kati kinen dunkonun ŋa. A ga ti wa yaxare yaxini, xa ntana yaxare yaxi wo. A xa ntini nke na kunduwa, a xa ntini nke na kunduwa. Wala a xa na pusene wuredun ŋa, a xa na ɲoxo kati yaxun ŋa. O ke mere keta, yaxare, afwan, kinen mani wo, kinen ŋa xa yaxarun ni wo, sere su ga da yigo ke conseil, nan tana yaxare yaxi tanni, a ke maxa ken ni ke xonna xun digame ɲa. Sere be ga da ken ɲa n bari ke ya dangani. Sere be ga da ken ko an na yaxandun bo mulli ke ya dangani. Ken bire i xonne ɲaana ma. Awa kuntu mana ti hohon dambe keta. A ti, وإلى إثارة المنازعات, a do suxa ke ga na jidi. Yaxare maxa nan kiɲe degere goyi, a wa telle xosimanun xa me soxiyun xa, kun xa yimben ga kumini moxo be, kandi hollaqen ŋa, a wa kiɲene ken cuyi keta. وتدبير المكائد, a do hera burun dabarinden ŋa wuredun ŋa. Ken ŋa a ti ŋa a ga ni heron dabarniya. A ra ga hero benu dabarni. Kumpero raga sikki. Na kinen ŋa na kaba. Na yaxare tana yaxi. Misale yogo di, sine yogo yi, yigo yogo ɲi yaxarin pillandi yogo murunu. A da yaxare ke, a da muru yinmen nanti, tamman na lege a hincunan dabari. A toxo, ewa, hallanden xibaare ɲa. Yaxare ke nan kiɲa kaŋa. Nke do yaxare ke haba. Ke ni hexase ɲa da lamoxo sidi. Ndo yaxare ke haba su ɲi me kamma dingira baane ɲa. Ewa. Yigo kebe ga dari ɲaxare ke muru, a ga mula na lotay. Ke ɲaxarin pananda yaxare ke, yigo ke afan a da xiri téléphone. A kota ŋa nke yimme anda téléphone ke wutu. N ga da wutu n da sere ke xannen tu, mais a ken ta tu nanti nke. A ti i na sekka ti hulana muru, a na yere ay ba, n ti yo bon ta wa yere, n ti n dugun na xiri, n da xiri. N ga da xiri xiri seke ga ra téléphone wutu. Yaxare ke ti, awa, i ke dan ta me tu. I ke ni Alla komo sire goy. Awa, i na mula na tu i nda ŋa ta. Nan ta n ga da lemmen kini ke yigo be kundo. Sere hede. I ke haxa danga i killen di sasa ke noxu hulanay. A do soron ga sikki ga masalan ŋa. A ga tini, tandan ke remme yoxu, an di kankara, an di kitten xurandiya, an di ɲa kunduwa, an di ɲa kunduwa. I waxa se ke ga tele ho ke yi, a xusin ke xiritin toxon ŋa ti nan tinti ya di na ku digamu terinka, ken ne nke yimme toron ŋa digamu kudi. A kama n ga da tu ke ta nan ti nke wa téléphone ŋa da kutu. Ɲimmi mi me toro ɲan demuna ken mugu seren ga ken gollen dabarini. Yaxare a ga mulla na kinen kallu na ku digan buru kiɲande kundu kudo na butundi kati yigo ke ma yaxu kebe ga dabari kundu kapalle ma kebe ga rini kehiya. I ra ga ɲaŋen bantana. N ga da ke kitabe xara kundu wa Tadbiril Makaidi ke xibare be n ga kono kunda kena tanji ke sine in kile ŋa ra de. A ti, وربما تلجأ إلى السحر. A ra wa ɲaana yimme. Yaxaren ga koppeni katta meniya korte ɲimme yi. عياذا بالله. O na tange mure ɲa ti Alla yi. Alla ga no kisino tanga ken ŋa. Ke su ko humanten ŋa ɲaana. Soninko i kappun noxon di. Yaxaren na kinen dabari. Nanti an da mugu ta an da yaxare tana yaxi. An da yaxare tana kehinkey. Yigo n ga ro yaxu su di a nan bono maxa. A ga daga yaxare muru noxu su. A di saraxu ke timmanten payi hadamaren maxun do i dinan do i bogura lebu sunta i xa ntaxa yaxare ke tana kahontaxandi. Parce que sere yogo da ken ŋa, sere yogo da berta de la do ken naxa. I na korten dabari. A ga ro hi su di, sababu su wa ga sikki ken ga bonno, ken ga bonno, ken ɲoxo wa nta sabatini. Hari yaxare ken da halle katta ya nta toxo konpen di. A yogonu ŋa di, yoxo ken nta tehini yimme. Alla ga no kisino tanga. A ti إلى غير ذلك. Nan daga wara kati kuntananu yi, من التصرفات الطائشة الشائنة. Gelli lonan bakku benu yi, ma ɲangollu benu, i telenŋontu ga he, i ga xima bakka hadamarenmen ŋa loxondana gani, i ga soron nexundina ŋa. Parce que suxi n ga na dangi haqqen di yaxaren maxa na ɲaana ke ɲa moxo di. A wa ɲangollu ɲogonu dabarini, a wa digamu ɲogonu kono, ma yagun ga da soro ɲogonu raga, a ke ɲimme place ŋa, mais a ke nta tu nanti da hobure ko, i da hobure dabari. Parce que suxe ke a da turendi, a da haqilen bonondi. O maxa tere gunne ke yere xadi kummenun pogo boɲeŋe. I go be ga dan ke ɲaxi o kara nan putten tuga na an kayti suronde a daga na lencu dabari na konpe muru yere. A ɲa sababu an na lihon xulira yere, an kaytinu nan dabari, an nan jida da xana lemmun cara. A xawa birene me kamma wan pakkun kinna ŋa hohon damben ta xana wa. Xa gana fati an ga da mu kota su nan tadi tammallo yaxare tana di kara an na hankamanu ŋaray i na roxo, i na bigiri mungure, i na bagandi konpendi, an nan cago ŋurinda kamma, parce que birene wanda saran kunda wanda saran ŋa priorité nkini yaxare ŋa ken kara. Do da ke juko man tengre jamane ke a gabe. Ken bire kun golli ndambu kundu. Fitina xoore, masiba xoore. Alla ga no do mumini yaxarin kallaŋun ton tanganiya. Alla ga no do mumini yaxarin kallaŋun ton tangana bakka kun golli ndambu ɲaŋen ŋa. Alla ga no kisi seytaane. Inna niran al ghayrati, a ti suxe ɲimbu, taltahibu, kun ŋa gijene, biwaqudin khasin, ti sonxumu wa yi, kun gi dura. Suxe, a yimbu ŋa kumini ti sonxumu benu yi, kun do sonxumun kuttun ta bana. Wa hadha al waqudu qad yakunu naqiyan nadhifan. A ti kun sonxumu i ra wa ɲaana sonxu labanto, sonxumu wa i sennun ga ni, fatamnahu niranuhu nura. Ken bire kun sonxumu, i ga yimbe be kinnoyi keta, yimbu benu kinnoyi, o ga ɲini kun yimbu noro ɲa ga ni. I go kaane xurandini na labandi. I wa noro ɲa kinnoyi. Wa difa, a do toye, chaleur, wala amala, a do nata. Suxen po siren ni ke. An da wari suxen po siren pay ke. A ti suxe, a yimbin gija sonxumu benu ga kummu i nta bana. A yogo wa hay ke kubenu sennu ŋa ni, kullu labanto ŋa ni. Yo kunna i na noro ɲa, i na noro ɲa kinnoyi. I ga killen xurandino kaane. A ga xo xa mullen ga ɲoyi, o ga da sonxumu lo yimben di, o ga taxamuniya. A do i ga nata lono di, kana dege. Kinniya, kidigame mananni, suxe kebe ga koni halle, a ga toxi Alla haqqe. Yaxare su gan xawa nan cuxi kina di, bawo na ni kina mulla. Yugo su gan xawa nan cuxi yaqqen di, bawo na ni yaqqen mulla. A ga na toxo Alla haqqe, ken cuxe a na xanuye ke bane ya sorogono. An ta ri ni ti fitana su. Xa ti wa qad yakunu qadharan. A ti, suxe ke yimbe sonxumu benu ga kumunu yogonu ra ɲaana ho danxanto ŋa de, ho janxinto ŋa, ho mexento. La yanba'isu min niranihi ghayru dukhanin. Hohon dambe ga nta bakka kun yimbin kuman ŋa, ma ga nta tideya, yazkumul unufa, a ga nuxunnu ŋa, a ga muran ŋa liya, wa yu'mil absar, a ga yaxon pinkindini. Suxe ɲogoni ke bane. Yimbe be an ga na tintayi, a ga n coxini, a na n coxi, ken batte di manga commencé tirigisono, an nuxun jingarni, a ga mula ɲa walla ŋa. Ma tide be ga ɲaxun bindina ŋa, ma ga dan pinkinda ɲaxe ga ntaxa hoy. Sere wa tintono ke ɲimbe, kuni yimbu hille nta bana de. Yimbi hana ke ni yimbe ɲaɲi bite ɲa di. A ga kumi noro ɲaana da killen ko yanga ndan dagarantu. A sage xadi mulle ɲaɲaŋa an taxamu yimbe key, a dan peten tondi. Na hanya hay ke kundu. Xa ke yimbi hillandi kundu, kini tora ɲimbe ɲe. A ken xusantan nuxunnun cuxini soxini soxi maga mulaŋalla. An do tirigison do taxuye ɲa hay me keta an nuxun jingarni. A sage xada da ɲaxu ku xarga ni bindaŋa, ni bindaŋa legere ŋalla ntaxa ɲaxu ɲime ŋuɲina ntaxa kille ŋalla. Bo suxe be ga na dangi haqqen di, a do suxe be ga ɲaŋini delili kamma ga he, suxe xafu, a ga ɲa watten ŋa, ma gari holla xencu bonondi, ken suxen siya hay ken ke. Ken bira ti, wa min asbabi dhalika alwaqud alqadhar. Awa gilli, kun sonxummu benu, a ga ti danxanton ni, mexenton ni, a ti kun sababun ni kannan xayi. Mani me bane sababun cikki, kun sonxummu i raga legene, i raga kumini. A ti du'ufu tarbiyati diniyati wal khulqiyya. Dinan xoronde. A do xorondi sere jukkun xoronde. Ken ga na lampu serende. Seren xoro moxo ŋa ma suro. Yaxare be ga na ɲi, a sarno ma xorondi dina kamma. I ma hadamaren maxu koyay. I ma saraxu koyay. A raga hito xi haqqen ŋa. A ga na ro hibe di, a ga xubeneya, a ga dangini haqqe ɲa di, a ga sokki xayimbin do sokki kanten batten ŋa, ken ɲaxarin dambe suxe limitin tay. A ti, wa hadha ma yuthiru at'amaha wa yuhyi ahqadaha. O ken bire ke sababu kundu wa ni sababu ŋa. Sababu be ga suxe ke tamaxiwu, a ga ɲoxo ɲoxono yonkindi hetendi. A ga sagene xadi a xuto nda xonnaxu, a ga ŋalindini sondomen noxondi. A ti, ومن أسباب ذلك, a wa gilli xadi, sababunu benu ga sikki xadi. Ku, wasa, sunxun buru kundu i ga kumini. Ke suxe kunda ga dangini haqqen yaxare ɲonkindi, a ti, جهلها بالعواقب. Ken yaxaren somintaxu ɲeyi, ti conséquence nu benu, legeri moxo bure be ga ke kundu halle. Yaxare ŋa na ɲi suxana ŋa nan dangi haqqen di. Kinen pay ga da haqqun cigindi. A wa condition sirendi. Xa ga na ti ke su ko manten kamma i na ɲa da, i nan dangi haqqen di. Hira warni bagadi de. Hibe nimisen ga halle. An ga to magiro ga kono durusunondi kapalle maxu. Hi bucinni yani sere ŋa n xawana faham. I ga na ti sere yan bane ya honi honŋa, kenke yan bane ya hona, a mumancunan xalleɲe. Xa i ga na ti an dangani soro hilli, a ga honi ki ho hulana xa ga kappadi, a wuriyani nanti bane su ga di, an taxen ni taxande ɲe. Kapalle moku hilli sere bane su ga di, an ga na ŋa sa dullo taxande ke be ga nan xallen ŋa, ho horanta xa walla me abada. O kun kapalle mo hilli walle me kan ŋa xatiya. Bane ga na ese nanti, mini kapalle ma ke taxen bosayya, na kahu dumaxa. I ke bane nan toxo ti muma ke, i kapalle ma ke nan kume few, a na ɲi xa xa soro hilli suwa ka hon xallen ni, me soxen pa jopene no ɲe. O yaxare be ga suxunu nan dangi haqqen da ɲa ŋa la halan ni kiye. A kin na mulla yugon cuna ɲi bane xalle, i ni kapalle man kuma. An xa bane he, an da ka hon xalle ɲan. O ken bire a ti, nan ci me conséquence ŋa wa haqqe le kini sere. ومن أسباب ذلك أيضا, a wa gilli suxen xa nan dangi haqqen di, yaxare ɲonkindi, a sababu ɲoguwani, حماقة الرجل, yigon xawuyaxu, وسوء تصرفاته, a da goliɲan kitten bune. Yugu ɲengente, yugu zalimi toɲa ɲimme, yugu Allankannan bali, yugo be ga xo xedo moxo, a haqilen ma timme, kinŋa ɲana sababuwa, na suxe ŋa na kasahundi yaxare ɲonkindi. Bo ken ka arha yire sa kundu jereginta yaxare key, a da isara ɲa kati ken ŋa halle. Yugu xore an ga na fata ŋa ra yaxaru hilli yaxi, duroxoto an nan ciga ɲugu xoran cigira. Yaxaru kuwan ni ɲorondi dumaxa. Yaxaru kuwan na be su haqqen kinay. An nan kanu Alla di. An nan kanu Alla yi. Yaxaru ku xibaren di. I dire muncu ko humanto. Mais an ga yugu ɲogonu ɲini. Kancu wi ɲangentu. Xabilancu wi ɲangentu. Kundancu wi ɲangentu. Debencu wi ɲangentu. E xorjom. A yogonu nta dabarini bite yimme di. A yogonu maxa kunku witiye ɲani. I na ke ŋa ladini yintaxu ɲa, yugu xoraxu ɲa, i nin cegon dabari. Na yaxare yogo tiŋa na segendi ma sanun kamma kammundi. Na yaxare yogo raga na ke laga na ke n fitta ɲiyandi nin taŋa n ciginda kamma. Yugu xoraxu ni ke ɲa. Na ɲin xa yimme hutta ɲaxunu hilli su, an ga di ŋeri n ga ti linginda, an ga di n tammallini. Na bane ke ɲa bata yaxare ŋa, na bane ke ɲa tumbare yaxare ŋa. Bon, ke ɲugu xawindan be kundu, a ra wa ɲana sababu wa, suxen ga dangin haqqen di kundu. Yaxare ɲonkindi. Axino wa sikki digame noxondi, yere xa xadi, mulle ke salli hana ŋa xati nan tinta, o ku miside 13 heures ɲimen ta kena. Alla ga na tare taxen ko, inshallahu taala. O na jokki do digamen kutten ŋa, na ke foti, tamuro ɲerundi na digamen ɲama. A warni keta wosinu ɲakkini yaxaren ŋa. Yaxare be ga ni yaxaren pakalantay. Goliɲan kitte be an ga n xawana sera. An ga n xawana ɲa ɲam moxo be di. Kuda ɲonki kenan laxa hiya, an nan tuma, an nan cuturi, an nan toxa ɲoxo key, an lemmu ŋure, an ga n xawana hibe dabari. Tariye taxen ŋa, inshallahu taala, wa ken bangandino dangana. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.